ubwiza barufise kwa kinyamwe amwe bagiye batandukanye baza kwifasha kwa equipe nziza of course na philosophie yabo ntibavuge ko equipe idefenda cyane equipe yataka ariko muri cyage attaque niwe byanse mbega aide cyane ubufasha bwa equipe bw'aba defenseurs buhagararahi buza kugaragara mu buryo meze gute erige ku munsi general avyirukino ndavuga ngo eske iyo Jules Kounde yabafise undi mu backup ntaba yasoka mu kibuga eske Yarando Balde iyo bafise undi mu backup ntaba yasosanze mu kibuga akava mu kibuga wita Yarando Balde ariko kubeko niba bakinyi ubona ko kesi ya squad ikibagonze bagakina ibintu bibi baguma mu kibuga umva ico kintu ku munsi general nararavye match ndavuga ngo burya ikibazo ku munsi nticyarira mini ya mani yes ikibazo nticyarira mini ya mani abi ikibazo cyari kimeze gute mbega muri bwa bwiza bwa Barcelona kuko rashaka kubwira ko ibona rizike Barca nibakiye kuba winga Barca ni mediane Frankie Donge na Pedri ngo ziba dafunctiona neza equipe bipfuye shaka kugirira mini ya mani ameze gute ugirira Rafinha ameze gute ari mu kibuga mugera ubita Pedri tikara functiona neza n'ubita Frankie de Jong equipe usangiri hasi cyane uwo mini ya mani akinishwa nande uwo Rafinha akinishwa nande niba abasore bagira kuri babiri ni umusore bita Pedri ngo n'ubita Frankie de Jong neza cyane ku munsi wejo ino equipe Slavia Praha reka nemere ko yagiye gukora cyo kwita block mu kuzibira abasore bagira kuri babiri biza gutuma nashaka n'abakinyi bitwa Rafinha n'ubita Roni Barge bagaragara nkaho mengo bari hasi ku rugero kuko twavuga ngo Roni Barge ngo yagaragaye nabi n'uwo Rafinha yarihe na Rafinha ku munsi yakinye match imbi yari imbi cyane nta kintu yerekanye twemera neza ku munsi wejo nibwo bwa mbere mbonye kinye match ino saison kubera iki nuko muri bwo buryo bwa Barcelona uburyo bw'imikinyire yayo ni equipe nako yibakira kuba mediateur bagira kuri Frankie de Jong na Pedri Gonzalez babuze uyo kubakinishamwo neza cyane kuki tusigurira ngo ni Lamine Yamal yabuze ngo byatumye batakina neza sindavyumva neza na gato kubera ko Lamine Yamal mu kibuga bakayizibira kujya Pedri ntakine n'ubita n'umusore bita Frankie de Jong ntakine dore ko ngani Barcelona bonye ko abawinga bari hasi kuko philosophie ya Barcelona ni imwe mu equipe nako bakira kuri mediane cyane iyo mediane yamikomeye iza gufasha atake gukina neza gusanga atake functiona mu gutsinda ibitsindo mu gihe defense usanga rimwe na rimwe yaho irakina umupira ariko si defense ikomeye cyane ariko nayo ibihari yikamaso defense ameze nka Jules Kounde mbona bagaragara muri Barcelona kuko Jules Kounde uwo mutunga nkino 10 abeze kuri urugero hagaze kuri urugero wo kwisanga equipe yagize ibibazo kuko nzosigurira ukuntu equipe itsinda igitsindo après amasegonda 5 kabiba kigomboye ibi byarabaye kuri equipe ya Sociedad batsinda igitsindo direct bakigomboye n'iki tsindo ikindi gitsindo bwo nyene ukibaza mega icyo kwita experience mbega servo yawe ikora reflex gute engrange we ntashobora kuba adashobora kumaintain igitsindo omwe imisegonda 30 yabari club nkuru equipe uvuza akantu gakomeye cyane equipe nkuru nishaka equipe nka Barcelona si equipe yo gutsindwa ibitsindo nka kuriya muri yo buryo neza cyane equipe nkuru nishaka kuvuga ngo ndafinix yo kubata 65 haba 35 imisegonda 30 ngo ngombo igitsindo ko nyine ibyo niba c'est pas une grande équipe iyo se equipe nkuru ko ibintu nk'ibyo ariko Barcelona biragaragara ko bageze muri cyagiye abafubeke bo umengo bari muri blague equipe irakina ikabona igitego umwarfubeka asedi igitego cy'ingirwa nye direct ugusamara ko bakinyi ukibasa ino equipe iri kitsino ku cent pieces imperimeter kano mbega birasa ko bihagarara ko kimaze ko bikosorwa mu buryo meze gute je ko ndekwa ngiye kora ku munsi ogere kuri Barcelona biragaragara ko Mediana ariyo byanse ki fonctiona ikibazo si Lamine Yamal ahubwo ikibazo ni defenseur aba defenseur ya Barcelona mbega bo bafise reflex imeze gute bafise mentality imeze gute mbega baratsagura equipe kwa kinangene yitwa cyangwa ni kwa kuvuga ngo ndi pangwa muri equipe ndi nimero 3 ndi Balde nta wundi mukinyi ansubira ari kuri bande touche ivyo nkina byose nzokoma ndi mu kibuga ndi Jules Kounde kuri kabiri nta wundi mukinyi kuri bande touche ivyo nkina nzokoma ndi mu kibuga ivyo ni kwati ibintu bigaragara ko bari bakira cyo kuza bakina ibintu bishaka bikaza kwegera mu Barcelona ariko bitabuje yuko umugwi n'umugwi mwiza mu gukomeye ariko bigaragara gutwara ikomeye cya Champions League ufise nje kutama déchet technique muri defense hari ibibazo muri defense by'amabakeze ibitego ibi siniko ndabona ku ruhande rwanje ngo byoha igikombe cya UEFA Champions League equipe ya Barcelona niyo pari akagaragara yitwa igikombe l'année passée genda urengere FC defense ngene imeze defense yugaye ufise Nuno Mendes kagira izina rya uno Hakimu kwachugia wiyo mpako na Marquinhos bari bakomeye cyane gatwaye equipe ya Manchester City ko ikombe 2023 FC defense ikomeye yabadi yari ikomeye ariko iyi Barcelona mbona ko ihuza muri defense gutwara UEFA Champions League biragoye cyane biri kure ariko bashaka kubikosora kazana defenseur bakaza kwifasha mbona amapare sindiko ndabona ko Barcelona hamwe yibandanye ipafuringa ku bakinyi ba defenseur kuri hano nabonye amahino zibagaragaje ko abakinyi bashaka kwankesa igitego mu isegonda 30 urumva icyo kintu ni ibintu babona ko hari amagarane vutsokora biriya bintu ngo wisange watsinze match wo kwisanga watakaje urukino Houston ndabona ko akarago buvuge ngira ko nishura ariko gasa nivyo nyene wanashaka ahubwo ngire ko nishura
nuno muntu mbonye yabajije ngaha muri commentaire abazi vya Pedro Gonzalez burundi vya Pedro Gonzalez ntibiramenyekana ariko urukurukuru ruvugwa kanasinde bavuga ngo urukurukuru niyo nkuru Pedro Gonzalez biravugwa yuko ashobora kumara hagati y'indwi ya zine canke zitanu zitatu hagati abwo zitatu na zine oya zine canke zitanu ni misi 90 ivyo navyo yamaze ko biri official misi 90 na mezi atatu vyatangajwe na FC Barcelona Fabrizio Romano yabisohoye nagati ya mezi 3 n'indwi nako amezi 3 nako amezi 3 na mezi atatu ni misi 90 atari mu kibuga n'indwi hagati ya zine canke zitanu ni hagati yaho nyene yego twigaruka ko banashaka izina rya Pedro Gonzalez banabuze ku munsi w'ejo ariko ubanze ugenda unyishura Barcelona ko twumva amazina ya Kounde umwe mu badefenseur novuga ngo Barcelona yishimira umwaka uheze nimba bashobora gutwara ikomesha kuri bitatu ndavuga Super Coupe bagatwara La Liga bagatwara na kino gikombe novuga ngo c'umwami twabona Barcelona ifise izina rya zina novuga ngo riziko izina rya Kounde rimeze neza ariko no munsi twabonye Kounde tubona izina rya Balde umengo ivye ko arakina sivyo barimo ubwo ivyabaye ku mugoroba w'ejo twobita ku makosa ya Balde na Kounde gusa canke hari n'andi makosa yari yabaye mu kibuga hagati ivyabaye yari amakosa ya Balde na Kounde kuvyo bari ku mugoroba w'ejo nimba ari ibitsino basinze canke nawe arandi hantu bashobora kurikora vyagiriza ku bwabo bwana Houston ubwa mbere na mbere je novuga ati FC Barcelona n'umugwi bakina je collectif ino je collectif ya FC Barcelona siyo kuvuga ati ngo FC Barcelona ngo hetswe n'umukinyi umwe oya ico ni gikunda muri FC Barcelona biragwe kuvuga ngo FC Barcelona hetswe na Pedri oya biragwe kuvuga ngo FC Barcelona ngo hetswe na Lamine Yamal oya ni hetswe na Rafinha wenyene oya kandi ni hetswe novuga na Daniel Olmo canke Robert Lewandowski habwo FC je collectif ya FC Barcelona iba nziza mu gihe bano bakinyi bose twita nk'abastari bari mu no gwa FC Barcelona bagiye bari mu kibuga bakwiye neza cyane bivuze gute rero Lamine Yamal abuze hari ikintu tegezo kubona ko cabuze muri FC Barcelona Pedro Gonzalez abuze hari ikintu tegezo kubona ko cabuze muri FC Barcelona Rafinha abuze hari ikintu tegezo kubona ko hari ikintu cabuze muri FC Barcelona atari bya bindi byo kuvuga ngo Pedro abuze ngo FC Barcelona ngo ucimera nabi ngo cengo ngo Pedro Gonzalez ngo abaye mubi ngo FC Barcelona ucimera nabi oya mbese Pedro Gonzalez ko yabaye mubi ibisindo bibiri ntibyabonetse kwa Fermin Lopez hari na assist nimwe yiwe irimo yaratunze assist igisindo chakangaye cha Fermin Lopez cha kabiri sawa reka tugende kwa assist yiwe irimo ejo Pedro Gonzalez heragaragaye mu kibuga warigeze ubona ko FC Barcelona ari nziza mu gihe arimo Pedro Gonzalez ariko twarabonye ko FC Barcelona hari ibintu biko biragorana ko Pedro Gonzalez yabaye mubi atari mwiza ariko Pedro Gonzalez amaze gusohoka hakinjira Daniel Olmo urukino rwarahindukiye rumera neza tactique ya Hansi Flick yaragerageje gukora iza gutuma FC Barcelona igaruka kubona ko yafashe urukino kandi wa Pedro Gonzalez yasohotse ese waza kumbwira gute ngo FC Barcelona ngo ni nziza ko yibifise Pedro Gonzalez ubundi je collectif ya FC Barcelona ni ituma muri rusangi basi nabisigwe neza ku munsi w'ejo navuga ati Carter Lamine Yamal ihujwe ni ya Rafinha bivyara ikintu ciza ya Rafinha Lamine Yamal na Pedri zihujwe bivyara ikintu ciza atari gusigura ngo ya Pedri gusa ngo nituma ngo FC Barcelona iba nziza cyangwa Lamine Yamal gusa nituma ngo FC Barcelona iba nziza kanatsinda navuze ikintu kimwe kivuga giti Pedro Gonzalez aba mwiza uriko uranyumva arakora ibintu vyiza hagati mu kibuga biza kugaragara ko ari vyiza kubera yuko wa mupira wiwe awuhaye Lamine Yamal akawuvyaza umusaruro ucugaruka ukabona ati Pedro Gonzalez yakoze ibintu vyiza ariko radi imipira ejo Pedro Gonzalez yahaye Rooney Badge akayonona canke yahaye Rooney Badge ntagerageze kuyinjira muri box ngo atange ama assist akaza resubiza kwa Kounde warigeze ubona ko Pedro Gonzalez yabaye mwiza ariko biza kunyereka ati iyo Lamine Yamal aza kuba arimo ya mipira Pedro Gonzalez acenga gatanga kwa Lamine Yamal akayivyaza umusaruro byaca bigaka tukabona ko bwa Pedro Gonzalez no mukinyi ameze neza bituma mvuga ati rero je collectif yo muri FC Barcelona nituma muri rusange FC Barcelona iba nziza ejo vyaragoranye ko ba Pedro baba meza vyaragoranye ko Rafinha aboneka neza nkuko twari tumwiteze vyaragoranye ko kote ya Lamine Yamal ko Rooney Badge ko igaragara iza ikavibra ibe nziza bica biza kongegwamwo defense ya FC Barcelona chibambi aho na cyane ngaruka ku bafobeke ba FC Barcelona uno munsi FC Barcelona niba tagerageza kwiga kuraba ukuntu bashobora kwiga uburyo bakosoramo imikinire y'abana bafobeke bayo biragoye kumbwira ko FC Barcelona nawo hamahirwe gushobora gutwara igikombe cya UEFA Champions League ubundi kibazo mbona ko gihagaze ku bafobeke ba FC Barcelona nuvuga ngo ushatse kuvuga izina ryitwa Kounde n'itwa Balde ko arico kibazo kihari kuko iyo Kounde jaba mwiza na Alexis Balde bakaba beza
eske amahirwe y'ibitsindo byagaragaye kuri kuri ino Slavia Praha wari kuyiyaha biragoye ibitsindo byose byagiye kugaragara ari amakosa yakozwe n'abana ba Fubeki ba FC Barcelona basi FC Barcelona ntiyari nziza nkuko tuyiteze nkuko tubimenyereye ariko yaragize amahirwe yo kuronka ivyo bitsindo bigera kuri 2 bitsindwa na Fermin Lopez ariko kandi ntaguciriyemwo Houston numva ikintu kivuga ngo yego ibitsindo vyinjiye ekipe itwa Salabra vyinjiye biciye ku makosa y'abana bakoresha kuri babiri Balde n'uwitwa Kounde neza iryo ni kosa rya mbere jewe ubwani niko ndashira kandi ndagemeza neza yuko ari amakosa yarabaye ku mugoroba wewe yego ariko kandi dushobora ko turiyumvira ibindi bibazo tuvuga tuti ntitwabonye izina rya Roni Badre ameze neza n'izina rya Rafinha ritabaye ryiza kubera ko buriya wari umurongo umwe yego ugasanga Rafinha umunsi ntiyabaye mwiza kubera ko yabuze ubwiza bwa Pedri kuko nabonye Rafinha nimba mwamubonye neza ejo hari ukuntu Rafinha yaje kurondera umupira yirondera hagati mu kibuga kubera ko yaburaniwe nyine umupira kiraduba byanse imipira ntiyashika imbere neza abantu bavuga ngo football moderne ino munsi utegeza ko ufise abaratero beza ukagenda abawinga beza erega garuko narabe n'igitsindo cyatsinzwe na Fermin Lopez ca mbere ni Rafinha yigarukiye hagati ko cubaka yabaye pasi nziza cyane Rafinha ubona ko umupira urumutumbere acatera agapasi direct kagiye kwa Frenkie de Jong acabona kwicomora Fermin Lopez abona ko ngico gitsindo bivuze gute rero jewe nivyo uratanze ati mbese FC Barcelona barafise amahirwe yo gushaka gutwara ikintu gikombe cya UEFA Champions League amahirwe je sino ubunyene directement sino shoka nemeza ngo FC Barcelona ngo amahirwe ifise kuko no munsi kare kanatsinda uno munsi kugeza muri kano kanya FC Barcelona acafise amahirwe yo kwisanga mu migwi 8 ya mbere isigaje urukino rwa Copenhagen umva FC Barcelona yatsinda urukino rwa Copenhagen bisaba gutsinda gusa FC Barcelona muri 8 ya mbere irimo oya ni 9 ni 9 niko mvuza ati ino ntuzeye ano majonjo azoranga FC Barcelona mu mbere babagiyemo muri 8 ba mbere bagiye itsinda bazotsinda ariko ndanabibutse yuko ivana ibitsinda bazotsinda ega muri rya migwi 8 ya mbere iri hariya iyo kuri yo hari izohura muri Paris Saint-Germain izohura nyamari na hinge turaza kuza kuba tunabiraba tubibabwire neza ubundi muri rya 8 ya mbere hari imigwi izogenda irahura ku buryo nihagira ubutsinda undi canke kunganya gusa FC Barcelona hari igatsinda ibitsindo bitari munsi ya 3 kose nizera yuko iyindi migwi ya Chelsea do Blues ndetse n'iyindi zogira amahirwe gushobora gutsinda kumbura ibitsindo nka 4 bivanye n'imigwi bazoza guhura nayo ariko ukibananiza wanashaka twibuke ko equipe ya Barcelona ukina idafise Frank de Jong idafise Pedri Gonzalez ayo n'amazina ashaka kuri abiri kandi yaramariye equipe ya Barcelona umva ho amakiga atazo kugaruka Frank baba kinyino vuga ngo bamari ikintu gikomeye equipe ya Barcelona urumva ko ari ikintu ruvuga kiba kirakomeye cyane ubundi ukino rwa nyuma zohura na Copenhagen hari bazokinira Camp Nou bazokinira Camp Nou bari muhira barashaka kugira amahirwe je kuranega uko ndayibona bwana Ridike reka nemere ko collective muri equipe ya Barcelona ariyo iyoboye cyane niyo je ibafasha cyane sivyo ariko je mfise ikibazo kimwe cy'amakigaruka mu mutwe wanje mbega iyo collective tuvuga ihagaze kuri bande ni zeki element niba nabaye bakinyi iyo collective ihagazeko reka nemere utuvuze ngo ubwiza bwa Barcelona ngo buhagaze ku bakinyi bose sivyo je ndavyumva ni collective mbega ni bande batumye collectivity iboneka mu kibuga kumusoje bavuze ngo Pedri Gonzalez ntiyagaragaye neza no bita Frankie de Jong ariko reka turabe mbega equipe bahuye sumugwi mbega umunyereza wa equipe ya Slavia Praha ntigeze yiga uburyo bwa Pedri akina ubwo Frankie de Jong akina era ku munsi wejo ni Rafinha yabaye mubi kubera ko abakinyi ba equipe ya Slavia Praha babuje nde gukina babuje Pedri gukina no bita Frankie de Jong gukina babaze kuza gukina rero muri ico gihe uza kwisanga equipe yabaze kubimba ibambi orana kubwira ikintu kimwe bwana Robert Rafinha vyarashika kaburi imipira ivuye kwa Pedri Gonzalez na Frankie de Jong ariko ivuye kwa Yamara Kaironga niko umbiriza nakubwira Houston ndashaka uzokwanalize Barcelona buri gihe Pedri na Frankie bazo bari babi equipe yose zo bari mbi complètement ndakubasha ngo kiki ibice byinshi itegeza kuba mbi ariko suko si ibice byinshi gusa si nkuko twabibonye ejo football ya Barcelona Pedri no bita Frankie de Jong atari beza mu buryo gukina mu buryo bwabo Barcelona yose cika mbi eske nta nkino FC Barcelona irakinira FC Frankie na Pedri Gonzalez igatsinda batsinda se muri La Liga gusa nta equipe muri Champions League wotsinda Pedri na Rafinha mu gihe equipe itameze neza
wotsinda izihe uzokina R tuyitsinde ko R cyane equipe kiriritse muri La Liga ariko ukazokina equipe nkuru muri Champions League uwo bita Frankie na Pedro bameze nabi iyo equipe nuzoyiva imbere n'icyo kunena katoyi uzora Barcelona buryo ikinamo ni equipe nako yubakiye ku mediateur babiri uyu musore bita Pedro no bita Frankie de Jong mu gihe batakora fonctionner mu buryo bwabo Rafinha zo kwisanga gikondera umupira katumwe bikoze ku munsi wejo Lamine mazo kwisanga yagiye kurukira varo ava imbere aza kurondera umupira ariko Lamine yamazo amuzima kubera ko ubita Pedro Gonzalez atuye umupira neza cyane muravye nahagaze ama umupira igiye kwirimina ariko Lamine yamari nazo ko buzi bubiri ngiye kurondera umupira ngenze kwirimina ivyo mbireza ko bimugora cyane navuze ikintu kimwe karite Lamine yamari yafise ikintu ifasha mu mugwa FC Barcelona kuko Lamine yamari ni umuntu yorosha ibintu uri kuranyumva ni umuntu yorosha ibintu ariko ikintu cha finishing gisa nkaho kigoye kwa Lamine yamari ariko rero mu gihe yorosheje ivyo bintu hari abajejwe kumanira hari abajejwe finition mu mugwa FC Barcelona Rafinha afise finition nziza Lopez afise finition nziza Lamine amasho kugucengera abakinyi babiri cenga batatu kabasigi hasi eske mwebwe bandi babiri ba FC Barcelona ntimwumva ko hari umuzigo cenga umusozi kana kabakuyeko ico muba musiganye mwebwe gukora ngaho nikijanye na finition uri kuranyumva eko Pedro Gonzalez ni umwanimateur doje yubaka urukino uri kuranyumva iyo umugwi FC Barcelona ufise Pedro Gonzalez mu kibuga urukino rurubakika neza kuko Pedro aragubaka niyamara kugubaka haba hasigaye rero babandi bakinyi mu mariri bisigaye erega neje Pedro Gonzalez yagegeza kubaka urukino ariko rwa rukino yubatse ya mipira itumbere kwa Roni Baje eske arabyaza umusaruro atevyaje umusaruro ntucubona ko Pedro Gonzalez ivyo nawe nyene ko atekaragaragara kwako watuma akora finisho y'ivyo Pedro Gonzalez yakinye kugira bigaruke bibonekane ko ari vyiza ko vyabaye vyiza si hari ubundi bwana Houston ubwiza bw'umukinyi reko ucuza ukambwira ngo ubwiza ngo FC Barcelona ngo bugizwe ngo na Pedro Gonzalez gusa ngo na Frankie de Jong siko nakubwiye uko gukurikira bwana Houston nakubwiye Barcelona eka Barca gusa buri equipe nziza ku isi itagira mediane fonctiona neza ntigira igaragara ko equipe nziza ubu rero Robert Shura bandaniza aho warugeze tuvuge ko Barcelona no munsi cyangwa indi equipe kanaka mbwa turi kuri Barcelona tuba turiko itoshobora kuba nziza idafise mediane nziza akaronda avuga Pedro Gonzalez na Frankie de Jong nico kibazo umuntu ushaka kariyumvira ati ntiyoshobora kuba nziza idafise cyane bano zino yerema zibiri harimo Pedro Gonzalez na Frankie de Jong peut-être nundi mukinyi umwe mugabo babiri bakaba bakoraje mu bakintu uvuga ngo bambere kugeza muri kano reka tsankarore bwana Ridiki mbega Barcelona nziza yafonctionne neza yari fisa mediateur bitwa gute Barca muri kahise yabaye nziza ikomeye cyane ku isi yari fisa mediateur bitwa gute bameze gute bakina gute ifise André Neza ifise Sergio Busquets ifise na Xavier Hernandez iyo Barcelona buri wese aravuga ngo ni gute nza baravuga ngo hari umukinyi cyane Lionel Messi batunze muri equipe ati ariko ni gute zo guhagarika iyo bita trio y'umukinyi bita Busquets na Xavi na Iniesta urumva nukuvuga ngo equipe yo gukina muri mediateur kujya uyibura Messi nako cyabo aba wundi w'inyongera aza kukonona burundu agahita kurangiza aze guhera heza sivyo aza guhera akatika kozwe nande kakozwe n'umugabo nago bagira kuri batatu ino Barcelona mes chers amis reka mva kuri Barca gusa mvugi equipe zose siko bona Ridiki ni sawa nashaka nakano kuri equipe Paris Saint-Germain iyi Paris Saint-Germain kumwa kweze w'inkino harageze tuvuga ngo hamwe yo vunikisha mediateur babiri babo bari mu kibuga swat Vitinha yo Neves mbega iyi Paris ko gute hari ubwiza bwa Ousmane Dembele bugaragara kubera ko Vitinha kara fonctiona neza cyane hari ubwiza bwa Desire bugaragara kubera ko Vitinha kara kina neza iyi Barcelona n'ubu tuvugana Lamine Yamal azogaragara nk'umukinyi mwiza kuyiwinga kubera ko hari umediateur kana muserve imipira myinshi kandi imipira imushikira neza cyane mu gihe rero umugabo abagabo batako bakina neza Lamine Yamal azokwisanga hehe azokurubuzi bugira kuri bubiri ndaza kurondera umupira nunge nje kwerimina umvuga ibintu cyakora ariko mu winga abwiriza kuba ariko umurongo avuga ngo nza gukora icyo no kwita ndakora icyo no kwita block nza kudefenda mu gihe atampira d'office nongere na attack sinza kurondera imipira urumva icyo kintu ariko nisinda muri kakazi uvuga ngo ndaza kurondera umupira gatse mu kigo nongere nje kudebloka station nje gucengera ku ruhande bisa ko bimugora cyane mu buryo budasanzwe twabonye Lamine Yamal akirondera baro kubimugora mugara Lamine Yamal ari ku ruhande uko mu mipira myinshi araza kuba debloka station bikagenda neza reka nemere ko Lamine Yamal n'umwubatse mu byo gutanga assist siko mbega assist iyo mipira imushikira n'umukreateur mbega imipira gira créer iva kwandi imushikira ivuye hehe niwe yironderera hari umukiriza ibita Pedri abikora rero mu gihe Pedri atameze neza